Wes a, se kena, zametune ke oncena. Hal, durum, usul. Ya, o roje vejîna ser, qefelîya? Mecbur o, ne yapalım? He, ya belli eme. Tanya rindek kamera to bivêno. He, çi esto çin o apo? Van namê to çik o, çi esto çin o? Namê mi Hasan Yıldırım o. Hasan Yıldırım o. Nîya vinde ke kamera to bivêno rindek ha. Ha, ape le, ape sen derime. Seyf. Kor çinê, dej çinê, bozu şikîya. Nika besenêkem ki tay bîye. Allah Allah. Na çimê mi doktor emlak kerd kar bî. Ne ki rew emlak %92'dir. He. Sefer ben bu yolun kenarında o kadar ki yer belli ediyorum yani. He. Ya hem şeme hem qesey bikerime. Yavaş yavaş. Ha. Şöyle gel, böyle. Ewro, çıkalım yani. Ewro roza Xizir ya. Ma roza Xizir a, Xizir a bi xêr a. He. Xizir hometa hor bêro comerdî. Hala hala hem vajime. Ewro roza Xizir ya. Evet. Xizir a xêr e. Xizir a bi xêr. He. Hometa hor bêro comerdî. He. Nika kata sona? Sona çi? Ha, ben de eve çıkıyorum. Ben bu yukarıda. He. Hani yok ki arabaya varım, gelem gidem. Pere çin, mecburun ya. Yok, ne yapalım ya? Eve lingu sona, sona çi? Bu hale geldik. Yaş ödür olmuş. Zona ma qesey bike, zona ma. Serra bir 87. 87 çik o? 87. Ha, 87. 87. Ha, 87. 87 serre der a, he? 87 serre der. Maşallah, maşallah. Maşallah. Cebine çok, durum tene axir vücut sağlam mı? Çim kerdi, çim. Çim, çim ra tene ya. Çim şino. Mayısı şino. Mayısek çin a? Mayısı çin a, sıfırdayım. Allah Allah. Ha. 65'lik veriyorlar bana. O da 3 aydan bir 300 milyon kaç. Hîrêsî? Hîrêsî o ne çond? Ha. Çê de kam esto, nîyajnî esta? Ha? Çê de kam esto? Nika van çê de kam esto? Çê de di ten seqetê mi bîn estî. Çêneke seqet a, kukmek nêwes a. Hew. Lazek ki esker ramo dolu, fetelî ceseteri. Haq şîfa ci do vajime. Ha. Apo. De hadi, xatir ve to. Hadi güle güle. Hadi, xatir ve to. Sağ ol.